Pu birla tuwar along hem kong lusu ka chingkoy hem kong lusu ka tewar bang ahu areng kesu di purung spi hiti kulat sami analu por phai baji hini pen kulat kang kiru ning samjin pet ke pechun pon kartitang sunla rong hang pia pan apran karmudet aku dak sudak kang sai kelong jepan CPML pen claim rapet hen thanga song tu pen sudak ke hang pon Karbi rong sarmai atumpen tarapung hawar along chiroktok amai pangipon Arun pioneer cap fupen birla adak Karbi Farmer Association asai hemathengnu along ada porpai baji cap apor malam di fupen votalang so on kedam bom ahem konglong so Maruti di station number AS01MC 0732 ahem konglong so separlep hit na so hem konglong so katewara bang ahu reng so ponanglo bon sami kat stap dumatum ahu reng so pon bang avelang lapen kopay kimi pen ajok apran kidam bang avelang labang so hem konglong so katewar abang lapen hem konglong so ahem pu Robert sangma atum pen ket than pon ateng liputang ti alang litum di pu pen bothalang so ki pangno bom ahutsi berla adung head along hem konglong so adang bang ki pam chardet ajok si alang litum lason ahuni ki phonang lo buta alang litum pen than pon rinti COVID-19 awur ki jumput ajok kedam tang aruni vai phawarni pen asam rat pangri atum pen sami asam angkang along kedo hiti kulaan sami anarlo por phai beji hini apor pen hiti kulat ki pang kirlabji madi ki pang hablabji aphant ki pin khat pon ateng pen si di phurong spi along pen sami labang so aron ke kraidun ateng pen pini an pen ke aruni phai kep ani anta hiti kulat sami ingkirdung thengla pen ke ton kelang tu ki pang ching pen ajok eng samjin pen si non nomor kelas mangso hiti kulat kangkir chun pon bom lang Karhilang sumla rong hang pikiram tang aruni phai engkore hini arni Nagaon district roha along lupur hiben ke dodun bom ahem pu prokas bor thakur lapen asupo nainmani bor thakur atumpen kanghon ka jinso abipin pen kachnek ka hlupen apran armutsi mekai chok me hogwai patsplang dat aputhak pini di phurong supi along ke do CPML sai hema thengno along CPML asa RYA AJD lapen alang litumpen jelang rapet asong atumpen pini alang litum sodak pen alang litum ke song asai kedeng pon Hasidiak. We want justice. Justice. We want justice. Justice. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. Sumila rohampi khoitakari Prakash bor thakur aru teor lorak hunkale phasi diok. Prakash Mohanto bor thakur aru teor lorak hunkale phasi diok. Sumila rohampi khoitakari Prakash bor thakur aru teor lorak hunkale phasi diok. We want justice. We want justice. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. Aruni phai chokchi ani Karbi rong saramai atumpen lip MC consensi palupon angkang tarpung hawar along chiroktok amai padupon bangsu amai along Karbi rong sar amar atum mithang aja kong kachi hang bom kuan ang deng si kedo bom loma lapen kuan ang deng si kepleng pon bom loma lapen Karbi rong sa armai atumpen kewang silang ani kupi koson pensi cari calon ponang jima pu chiroktok amai padupon labangso amai along UKSA amai pu mate song 24 plus chief convener roton terang lapen Arya Sangho UKSA tiripi klembang harsing hanse harmon taro KRAA tiripi ahin pent duna maipu ajid rongpi lapent Din ridbang biju be atum chitong don